Teisa tungphulai Bangladesh sheikh Hasina ni bodol awami ni kwthumlai mungte student rokni kwthumlai mungno tuye tungphulai Bangladesh sheikh Hasina hakotor yakar mani tal thamni ulo tini eba kokti salo dagawa awami Yunus hapangni phashing kwthumlai mung khwlainani samung botangni bagai ringkha gosi mungni ulono Yunus hapang saklai rikha faces bodolno Bangladesh kwthumlai mung khwlainani reglak sa salono awami ni bkhakte social media te post khlai saklai rejakha tini eba kokti salo dakani 0.0 kwthumlai mungni misil khlaijaknai awami no chajaknai te support khwlainai rokno a misilo phaye manjak phaina bagai te khaksa phasingke Yunus hapang saklai rika kwthumlai mung khwlai mngalak hwnui gorake saktar mung riwe saklai rika je borok rok awami ni misilo phainai borokni phasing gorake shepna harjaknai hore te khaksa phasingke awami ni kwthumlai mung khwlainai hwnui sakino student ni bkhakteibo samung botang panda khwlainai hwnui gosimung riwe rikha te khaksa phasingke abo hai kok khanawe ja salni horni simino kwthumlai mung khwlai sheikh Hasina no gorake satomung rinani bagai slogan riwe tongkha. Bureau report ongkhorna.